As-saminatu wal isyrun, kemudian yang ke-28 daripada kemuliaan zikir, innal abda idza staftaha bi dzikrillahi ta'ala awwala naharihi wa khatama bi dzikrillahi akhira naharihi ghufira lahu tarafai sahifah. Nah, yang artinya hamba Allah apabila memulai ia dengan berzikir kepada Allah pada permulaan harinya, artinya bisukan, dan menyudahi ia dengan zikir kepada Allah pada akhir harinya, itu kemarian. Nah, niscaya diampuni baginya akan permulaan suratannya, catatannya, dan akhir suratannya, dan lazim daripada diampuni permulaannya dan akhirnya itu, maka diampunilah pertengahannya. Nah, jadi maksud hadis ini, jadi kita ini seharian itu dinaikkan catatan amal baik dan jahat kita itu pagi dan sore. Nah, jadi ada beberapa catatan amal yang dilaporakan ke atas langit, satu dulu tahunan. Nah, apabila ini malam nisfu Sya'ban. Nah, ini adalah catatan kita nang dalam satu tahun itu dinaikkan ke atas langit, diganti dengan catatan tahunan yang baru, yang hanyar. Nah, kemudian catatan mingguan. Catatan mingguan itu hari Senin dan hari Kamis. Nah, jadi Rasulullah waktu itu puasa di hari Senin, ditakuni oleh sahabat, "Wahai Rasulullah, mengapa pian puasa hari ini?" Ujar Rasulullah, "Aku senang ketika aku berpuasa, amal catatanku ini diangkat ke atas langit oleh para malaikat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala." Nah, dilaporakan. Nah, itu mingguan. Nah, imbah itu pulang ada nang harian. Harian ini baisukan lawan kamarian. Nah, jadi di dalam kelebihan zikir ini, bilanya bisukannya baik dimulai lawan zikir, lalu sorenya diakhiri dengan zikir, maka jar diampuni lazim pertengahannya itu dinilai sebagai orang nang baik. Nah, kenapa? Awal bukunya baik, sampul terakhirnya baik. Nah, jadi mudahan awal hidup kita baik, mudahan akhir hidup kita baik jua. Oleh karena itu, urang nang guring itu seumpama mati. Lalu pas bangun, kita mengucap doa, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur." Nah, itu termasuk daripada zikir. Imbah itu pulang handak guring baca doa pulang. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Nah, baca. Itu pun termasuk daripada zikir. Jadi ada tahunan catatan dosa tadi, ada mingguan, nah bulanan kadada lah, mingguan, ada harian. Lalu para ulama kita ini beolah amalan. Ada ngarannya wirdul latif. Wirdul latif nih ya nang dibaca pagi sore. Nah, asbahna wa amsaina aja kalimatnya di situ ada. Nah, kami memuji Tuhan di pagi hari kami, di sore hari kami. Ada Ratibul Haddad, ada Ratibul Attas, ya kalo. Dipadahkan oleh buhan wau, Wahabi. Padahal oleh buhan wau ngitu ja bid'ah jar. Bilanya zikir ini disambat zikir pagi petang, janya kada bid'ah, tapi bilanya disambat dijuduli Wirdul Latif atau dijuduli Ratibul Haddad karangan Imam Abdullah Al-Haddad, disambatnya bid'ah, padahal isinya zikir. Di dalam maulidan tu nang apa? Membaca Quran, Fatihah. Dimulai dengan a'udzubillah, memuji Nabi. Di dalam rawi ini mengisahkan riwayat tentang Nabi. Terakhir diakhiri dengan doa, imbah itu makanan dan silaturahim. Bid'ah lah ngitu? Kada. Tapi bila disambat maulid, jarnya bid'ah. Nah, jadi bubuhannya tu tertipu dengan istilah-istilah dan kalimat. Nah, istilah dan kalimat. Betahlil bid'ah jar. Di mana bid'ahnya? Betahlil ngitu bekumpulan, membaca Al-Quran, membaca la ilaha illallah, mbah itu berdoa, bacaannya dihadiahkan sagan urang nang diarwahi, makanan, Silaturahim tuh kumpulan, disambat tahlil lalu bid'ah, tertipu oleh istilah. Nah, jadi kita jangan tertipu oleh istilah. Kalau kena mitihi di YouTube mencari zikir pagi petang, kita ada bisi di mana? Di Salah Amaliyah, di dalam kitab Imdad karangan Abah Guru Sekumpul. Itu banyak di situ tuh zikir pagi sore, ngarannya Wirdul Latif. Nah, itu tuh. Kalau kena zikir kita ini kada sunnah jar ujar. Zikir kita ini sunnah, cuma ngarannya dinisbatkan lawan si pengarang. Nah, dinisbatkan lawan pengarangnya. Penyusun jar bahasa kita. Nah, kemudian at-tasi'atu wal ishrun, adz-dzakirunallaha ta'ala yunadihim munadim minas sama, qumu faqad buddilat sayyi'atikum hasanat wa ghufirat lakum jami'a. Artinya yang ke-29 di antara kemuliaan zikir, bermula orang yang berzikir itu diseru akan mereka oleh suara yang menyeru daripada langit, berdiri oleh kamu, maka sesungguhnya telah digantikan akan kejahatan kamu dengan segala kebajikan, dan diampuni bagi kamu sekalian akan dosa-dosa kamu. Nah, ini orang nang berzikir jar sebenarnya ketika kita berzikir itu ada suara malaikat nang datang dari langit, cuma kita kada mendangar. Nah. As-salasuna, kemudian yang ke-30, al-majlisus shalihu minaz zikri yukaffiru anil mu'minin alfa alfi majlisin min majalisis su. Yang artinya bermula satu majelis orang yang salih daripada zikir kepada Allah, yakni satu perhimpunan orang yang salih duduk berzikir, yaitu menghapuskan daripada orang yang mukmin akan 1000.000 atau 1 juta daripada perhimpunan orang yang duduk berbuat kejahatan. Nah, jadi jar ini nah berkat orang nang berzikir, ada 1 juta orang nang bermaksiat terkumpul. Kemudian di daerah itu ada beberapa orang nang berzikir. Nang 1 juta nang terkumpul bermaksiat tadi diampuni dosanya, kada ditimpakan akan bala gara-gara segolongan orang nang berzikir tadi. Nah, jadi orang nang berzikir ini jadi apanya jurang? Panyandang bala. Nah, makanya orang nang pena berzikir ni pena panggaringan awak. Ada jua nang pena sehat, ya kalo, tapi sebenarnya pena manggaring. Kenapa? Banyak nang bermaksiat. Nah, lalu modelnya Tuhan handak menimpakan bala kada jadi gara-gara memandang majelis zikir. Nah, jadi mun handak jadi penyandang bala, banyak-banyak berzikir. Banyak-banyak berzikir. Ada jua orang beribadat kada, ya kalo, berzikir kadada. Habis aja bala di kampung ni disandangakan, ujar. Jadi jar orang nang paling banyak bala itu para anbiya, kemudian aulia, kemudian amsal fa amsal. Artinya orang nang paling banyak dijulungi Tuhan bala itu para nabi dulu. Makanya ada nabi itu ngarannya ulul azmi, orang-orang nang terpilih, nang paling sabar di antara para anbiya. Mbah itu purang para aulia, bubuhan wali-wali Allah. Kenapa? Sebab, karena sebab doa daripada mereka orang lain dihindarkan daripada bala. Nya berdoa tengah malam, "Ya Tuhan, selamatakan kampung kami. Nah, jangan timpakan kebakaran, kemalingan, macam-macam." Nah, sampai-sampai Nabi Muhammad itu handak meninggal. Ketika sakaratul maut itu datang, ujar Nabi, "Wahai malaikat, timpakan sakit sakaratul maut nang ada di umat ulun, seberataan timpakan ke wadah ulun, sehingga mereka kada merasakan akan sakaratul maut." Nah, Nabi nang manyandangakan kasih sayang Nabi ni lawan kita. Nah, jadi kita ni belum ada lagi sudah disayangi Nabi. Ujar Nabi tu, ba urang nang beuntung, liman lam ra'ani wa amana bi. Mereka kada pernah melihat aku, tetapi mereka beriman kepadaku. Nah, ya kita ni ngarannya kada bisa melihat Nabi, tapi baiman. Mudahan mati baiman kita ni berataan. Bauntung. Cuma kita kada tahu pulang basiah kita hidup di zaman Nabi. Ulun lebih untung kayanya hidup di zaman wahini. Nah, apa sebab? Hidup di zaman Nabi itu berat. Satu dulu ada i'rad ngarannya i'rad basyariyah. Jadi ada di awal-awal kitab nih. Jadi jar sifat harus para nabi, yakni mereka menerima akan sifat i'rad basyariyah, sifat kemanusiaan. Apa sifat manusia? Manusia bisa garing. Jadi Nabi itu kita garing, sidin bisa garing. Dan sidin bisa makan sebagaimana kita makan. Dan sidin bisa sarik sebagaimana kita sarik. Dan sidin bisa bagaya nang kaya kita bagaya. Lalu lantaran kita malihat i'rad basyariyah ini sulit menerima kalau sidin ini adalah nabi. Kahandak kita nabi tu kada makan gancang pang. Kahandak kita nabi tu bisi bini seikung ja pang. Kahandak kita nabi tu, nah, macam-macam ai, karena kahandak-kahandak kita ini menurunkan akan martabat sidin, padahal kada. Jadi i'rad basyariyah itu terjadi dengan para nabi. Bisa kawin, bisa makan, bisa minum, bisa sarik. Nah, i'rad basyariyah. Jadi untung kita hidup di zaman ini kada tepandang i'rad basyariyah. Abu Jahal kenapa kada kawa beiman lawan Nabi? Satu dulu, sebuting ja, tepandang i'rad basyariyahnya Nabi, tepandang Nabi ini manusia. Ujar Abu Jahal, nang tuha di Mekah ni aku. Kenapa harus inya nang dihormati? Kenapa inya nang jadi nabi? Nang harusnya urang nang dituhakan ni aku, kenapa urang meikuti inya? Inya anak yatim, abahnya dah maninggal, baharta kada, beduit kada, umur 12 tahun bedagang. Coba bayangkan pian. Kira-kira kalau kita di Mekah, kayanya hidup di zaman Nabi, kayanya taumpat Abu Jahal kah, taumpat Nabi kah? Coba bayangkan. Nabi tu balum lahir Abu Jahal sudah tatuha di Mekah. Abu Jahal ni lah, imbah itu urang nang berpengaruh di Mekah. Jadi situ saing urang nang tuha, Abu Jahal lawan Abdul Muttalib. Jadi Nabi balum lahir dah dituhakan urang. Lahir Nabi, kita tapandang i'rad basyariyah tadi. Nabi yatim, mbah itu maninggal abah umpat mama, meninggal mama umpat kai, ninggal kai umpat paman, hidup dalam garis kemiskinan, anaknya paman Abu Talib itu banyak. Jadi Nabi, saking adabnya Nabi Muhammad ngini nah, makan nih bubuhan siapa, paman Nabi Abu Talib makan. Nabi Muhammad nih di pinggir mahadangi, mahadangi apa? Sisa anak-anak sidin makan. Kada mau Nabi Muhammad mahurung, mahadangi sisa makan. Lalu kemudian umur 12 tahun umpat bedagang. Mbah itu umpat bedagang pulang, hidup kaya urang biasa, makan kaya kita, hidup kaya kita. Lalu tiba-tiba bekaku nabi, kira-kira kita kawa menerima kah kada kah? Kalau kadada hidayah, dipastikan kada kawa menerima. Pasti umpat Abu Jahal. Bahkan mengumpuri lawan Abu Jahal. Tuh ja ada kananak hanyar lahir mengaku nabi. Coba untungnya kita nih hidup di zaman wahini. Jadi sifat-sifat i'rad basyariyah itu, ini i'rad basyariyah lah, itu kada menurunkan akan martabat mereka, baik mereka guru, baik mereka para wali, baik mereka para nabi. Ada guru misalnya lah, begawi, apa gawian sidin? Menaik nyiur. Jadi bahari Guru An-Nur tu bisa bekisah, guru tuha gawiannya behuma. Jadi behuma tulak ka pumaan. Sakalinya ada urang acil-acil menyinggahi, "Paman, paman," jar. Inya sidin kada bekupiah, lalu kelihatan botak ai, rambut longor sudah. Baju-baju pumaan dipakai, "Paman, paman, tulungiakan," jar. Acil, "Baapa, Cil?" "Ni nah naikakan nyiur, kami malam ini handak mambaca manakib." Ngaran kadada lakiannya ja sudah ka pumaan berataan, "Pian ai nang lalu ja, tolongiakan." Naik nyiur sidin. Mbah itu nyiur tadi digugurakan sidin nang lima biji. Tulak sidin ka pumaan, urang baterima kasih. Sakalinya malam harus sidin nang maisii. Maka tulahan kita jar. Ngitu guru nang kita suruh tadi sakalinya jar manaik nyiur. Nah, itu i'rad basyari. Kalau pang dengan sidin menaik nyiur tulak ke pumaan lalu ampih urang mengiau guru atau hilang kemuliaan sidin, kada. Tetap ai sidin alim. Cuma kita banar ai lain nang bisa-bisa menata hati kaitu nah. Nah, ada guru nang gawiannya bedagang, Nabi pun bedagang. Ini adalah rupa daripada i'rad basyariyah. Mereka menerima i'rad basyariyah. Tuh kaitu. Jangan menyangka nang ngaran wali tu makan sedikit, wali. Itu kada wali kada, itu kanyang. Makan sedikit, wali kada, itu kanyang lagi, kanyang kebanyakan makan. Mbah itu pulang bilanya misalnya pena betunduk aja, nah, bepajam aja, nah, sekaya urang melamun baruku, padahkan wali, kalau urang mauk. Kalau kada nang kaya itu kada, bubuhan mereka itu menerima i'rad basyariyah, sifat kemanusiaan. Nah, jakah kita memandang hidup di zaman Nabi Muhammad, terlihat i'rad basyariyah nang di wadah Nabi Muhammad, urang ni anum, yatim, miskin pulang, bepadah Nabi, kira-kira kawalah maumpati ya? Ngalih. Talihat urang nang bisi kelebihan adalah Abu Jahal. Nyata dah taumpat Abu Jahal. Untung kita hidup di zaman ini, untung banar. Nah, untung banar. Jadi kenapa jar urang nang melihat Nabi di dalam mimpi nih, urang itu dapat syafaatnya Nabi. Abu Jahal pang kenapa jadi kada dapat syafaat padahal melihat akan Nabi? Abu Jahal kada melihat sir nang ada di wadah Nabi, tapi Abu Jahal melihat i'rad basyariyahnya Nabi. Nah, i'rad basyariyah Nabi nang diitihinya, janya yatim, janya aku taharat aku, aku tuha, janya. Nah, iya nang mikirakan handak membunuh lawan Nabi ta. Nah, inilah kan kisah zikir tu taka situ. Artinya urang nang bazikir itu menjadi apa yo? Menjadi Tuhan itu melihat urang ahli zikir itu model maras, lalu kada jadi manimpaakan lawan urang nang jahat di sekitar inya. Padahal banyak aja nang jahat. Wa ma kana Allah liyu'adzibahum wa anta fihim. Allah kada maazab akan suatu kaum walhal Rasulullah ada di situ. Dan Allah kada maazab suatu kaum walhal siapa? Ada pewaris Rasulullah di situ. Siapa? Ahli zikir, urang nang alim. Nah, jadi mun ada nih di kampung kita pondokan ya kalau atau apa tuh disayangi. Kalau kawa diambil minantu. Nah, disayangi. Kenapa? Sebab kita kada tahu pang usaha kita nyaman di kampung lantaran ada pondokan ngitu nah. Padahal pina kada sing gawian ha urangnya, mata pilik-pilik, rokok sebilah di talinga. Kada tahu pang kita. Nah. Ada jadwal imam ya kalo tarawih dijadwalakan, nyaman ilmunya tapakai. Karena jadi pondokan ni kadang si malakama jua, bulik kada dipakai urang, kada jadi motivasi jua urang, gasan apa nyolahkan anak pondok kada jadi apa-apa. Nah, imbah sudah jadi apa-apa pulang, lalu beduit sugih, dipadahkan urang bejual agama. Jadi pondokan ni modelnya aneh. Bilanya kada sukses dipadahkan urang pondokan kada bisi masa depan, bilanya sugih dipadahkan bejual agama. Nah, itu pang. Nah, sebuting lagi. Nah, ketika urang meninggal dunia nih lah, kaina aja yang dirasakan oleh orang nang meninggal dunia itu adalah haus yang luar biasa. Apa sebab nang meninggal dunia ni urang nang jahat? Andai kata jar lautan mulutnya ini didekatkan dengan lautan, jikalau perutnya ini muat, banyu lautan tu habis diisapnya karena dahaga nang luar biasa tadi. Sebenarnya inya kada kahausan dengan banyu, kada, tapi haus dengan rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kahausan. Nah, maka disunahkan bagi kita nih ahli keluarga nang mana melihat urang nang sudah hingak-hingak tadi, talkinkan zikir. Satu dulu syaratnya, urang nang menalkinkan ini urang nang sidin senangi dan sidin cintai. Siapa? Anak sidin bisa, bini sidin bisa, atau peguruan sidin atau kawan. Jangan musuh. Musuh La ilaha illallah. Oh, jadinya makin hamuk. Jangan musuh urang nang sidin cintai. Nah, jadi ada urang betakon di ulun, guru jar, ulun jar bilanya kena jar masuk surga, artinya tekumpul lah dua laki bini. Inggih tekumpul, ma ja tekumpul pulang lah jar. Rupanya uyuh dah tekumpul di dunia nih, kada handak lagi tekumpul di surga. Ma ja tekumpul lah pulang jar. Ah, kaya itu pang sudah tekumpul. Lalu jar laki tadi bewasiat umanya aja. Bilanya aku mati, ingati umanya lah, ikam jangan kawin dua siapa-siapa kecuali lawan musuh bebuyutanku. Eh, jar umanya, kenapa? Supaya inya merasakan penderitaan nang kuderita selama ini. Nah, jadi itu urang nang dicintai. Dan kedua, jangan memaksa mulutnya ini bebuka bekantup, karena la ilaha illallah itu bisa diucapkan dengan kalimat yang ringan, dengan lidah nang ringan. Nah, la ilaha illallah pakai ilat. Jangan dipaksa nang la ilaha, jangan. Begamatan aja, lemah lembut aja. Nah, lemah lembut aja. Apabila masih kada kawa maucap la ilaha illallah, doakan inya datangkan siwak. Sunnah di dalam kitab Nuzhatul Majalis, nah, siwak. Orang nang ketika sakaratul maut, maka meringankannya dengan siwak. Nabi Muhammad handak meninggal disiwaki. Jadi ngalih sakaratul maut, siwakiakan. Jangan cucuk-cucuk yang tenggorokan, mati ya. Jadi makin lagi. Nah, disiwaki. Malaikat rahmat datang, lalu rasa sakit tadi hilang. Han, itu. Jadi talqin zikir ini beguna banar sagan kita. Nah, mudahan nang ulun padahakan ini tasambung lawan paguruan ulun sabarataan. Nah, artinya bukan kabul itu bukan karena ulun ni nang malajarakan, mamadahakan, berkat paguruan-paguruan ulun mudahan kabul dan mudah kita mengucapkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kemudian wasalasun yang ke-30. Nah, wallahu a'lam bisawab. Nah, ulun banyak-banyak minta halal, minta ridha dunia wal akhirat. Nah, dan ini